Tuni February kha 16 ni Topa Jesu thawhkik nipi ni in ah, hih bangin ah Pasian biakpiak theih nadingin ah hun pha hun nuam ngahsak i biak Pasian minthanna, vangliatna, pahtawina khempeuh tangtawn tung ta hen. Pasian itin Pasian biakpiakna ah hong pai in kikhawm khempeuh tungah zong i biak Pasian in a thakin ah thupha hong pia ta hen. Thungetna nei ni. Vangliatna minthanna tawh a kidim kong biak uh Topa Pasian, tuni nangmah thawhkik ni bangin ah biakpiak theih nadingin ah hun pha nong piak manin zong Topa nangmah hehpihna kong phat uh hi. Pa Pasian, nangmah kiangah Topa kong zot ciangun zong Topa kote kilawm lo, kong paipih ka mawh ka khialhna khempeuh zong Topa nangmah kiangah mawhmaih nadingin ah kong ngen kong thum hi Topa aw. Nangmah in kote nong itin, nangmah nong itna hangin bangzah ta in mawhna a lian hi mah ta se leng Topa na sisan in kote mawhnate hong maisakin, tuni nangmah adingin ah midik dingin a nong ciapteh manin zong Topa nangmah tung lungdam hong ko ung. Pa Pasian, tuni in Topa nangmah kammal tungah zong Topa nangmah in a beisa hunah thupha na piak mah bangin tuni in zong Topa nangmah kammal tungah nangmah in thupha hong pia inla, Pa Pasian, a genkhia ding na tanu i kam le muk nuntakna hong zatsak inla, a za ngai mite in zong a thakin kilamthakna a ngahna uh nangmah i Topa Pasian hopihna ngahna hong suaksak ta in. Hong nawngkaisak thei khempeuh zong Topa nangmah in Topa hong hepkhiatsak ta inla, hih hunte Topa nangmah Kha Siangtho mah in nong makaih ding, thupha nong piak ding lunggulhin, mawhna suan dang nei lo kote mawhna pan hong tankhia Jesu Khazih min suangin kote nuntakna le hun teng ki-apin thu ngen ung, kong biak uh a vanglian Topa Pasian aw. In ah Pasian hehpihna tawh nung kha sungin ah siate teng tawh khualzinna hih Bangkok ah khual ka va zin vua. Tua khualzinna ah Sani ni nitakin ah hih bangin ah siate tawh kimukhawm in ah zing ciangin ah hun bangci gel ding hiam ci-in ah hun gel ding teng zong kiseh nang hun hong zangin ci zongin khat khit khat ko kiseh in ah, tua ciangin zong hun zang ding, tua nitakin pen zing ciangin ah khangno hun ah hun zang ding ci-in ah kei ei zongin ah, tua ciangin ah siate a banban in ah kiseh in ah tua bang tawh zingsang, Nipi ni zingsang hong tung, biakpiakna kikhawm, kikhop tak ciangin ah amau pen bulletin sungah ko min na om lo maw, amau min na om in ah, tua amau in ah hun hong zang, ko bel Pasian hehpihna tawh pawlpi thu tawh kisai bel hiah siate in gen, tua ni in ah hun zang dingin ah a kiging ahi hangin ah bang hun zang thei lo, hun ngah lo ahi hangin ah tuni in ah Pasian hehpihna tawh pawlpite in mate hih bangin ah hun zang ding ci-in ah bulletin lai zong hong pia, tua bek tham lo in ah Pasian in cidam ludamna hong pia, hih bang hun zat theihna pen zong Pasian thupha hi. Hih bang hun pha ngahsak Pasian tungah zong hi ta leh hun hong pia pawlpi makaite tungah zong lungdamna hong pulak nuam ing. Topa in minthanna ngah ta hen. Hih tuni in ah i thulu ah Pasian hong hehpihna cih thulu in ah, hong hehpihna pen i theihsa mah bangin ah eite in ah man piak a i ngah loh Pasian i letsong, ei mihingte i ciangin ah mawhna nei i ciangin ah mawhna thaman sih nading hi napi in ah Pasian hong it, hong it in ah hong hotkhiatna hi. Hih hehpihna tawh kisai in ah Lai Siangtho sungah kammal 150 val bangin ah na om hi ci. In ah laikhakte a kisim tak ciangin zong, a ki-at tak ciangin zong, Pa Pasian kiang pan hi zongin, i Topa Jesu kiang panin ah note tungah nopna, daihna, hehpihna om ta hen, mate na kici in ah zong kimu thei hi. Hih hehpihna tawh kisai in ah hehpihna pen manpha mahmah ahih ciangin ah a manphate pen a mawkna in ah kinga hi ci-in ah lai-at siampa khat in ah na gen in ah, tua a genna bang ci hiam cih leh mi khempeuh tungah a manphate pen a mawkna in ah a kim in ah kihawmsak hi ci. In ah nitangte pen, nitang lo tawh eite pen kuamah kinungta thei lo. I neu tungah kipanin ah tu dong ciang dong nitangte sum piak kul lo a kingah. Tua ciangin ah huih diknate suakta taka mate huihte kidik thei. Tua ciangin ah innkuan sungah nu le pate ngitnate, Nu le pate in zong sum nong piak le ong it ning ci lo in ah, nu le pate itnate, i ngahnate, ahi zongin, tua ciangin ah, nu le pate in zong tate a neu ahi zongin, a gol ahi zongin, i teek dong ciang dong hong cimtak lo in ah, mate hong itnate pen, eite adingin ah, bangmah tawh kiteh thei lo Pasian in ah, hong hehpihna ahihnate le, tua ciangin ah lawm le gualte, i lawm i gualte hong itnate ahi zongin, tua bek tham lo in ah, mihingte i tak ciangin i tupna, i gelna, i sunmang zong om thei. In ah, ei thu um mite in ahih leh upna ahi zongin ah, lametna ahi zongin ah, i sunmangte tampi tak om. Tuate khempeuh sum piak kul lo in ah, i deih bangin ah, kingaihsun thei, kigel thei. Hih pen Pasian in ah ei leitung mite khempeuh tungah hong piak ahih ciangin ah, Pasian pen thuman kei hi ci-in ah kuaman kici thei lo hi. Pasian in mi khempeuh tungah hong piak, deidan nei lo in ah mi khempeuh tungah hong piak ahih manin ah, a man nei in ah, a kibangin ei mihingte tungah hong kipia in ah, ei mihingte in ah thupi in ah i ngaihsutna tungah kinga hi ci. Tuni in ah tua lai-at siampa khat i atnate tungtawn in ah zong masa in hong pulak nuam ing. Hih hehpihna tawh kisai in ah, Lai Siangtho sungah i et tak ciangin ah, Pasian in amah it Israel mite, amaute in ah hih dikna ahi zong a ngah theih nadingin ah a hanciam, a hanciamna hangin ah amau pen dikna ngah zo lo hi. A hangin ah ei Gentile mite in pen dikna ngah nadingin ah kihanciam lo ahi hangin ah tua dikna i ngah theihna pen tuni in bangzah ta in ah eite mihingte pen mawhna nei mi ahi hangin ah Pasian in ah hong itin a Tapa Jesu Khazih ei leitung mite adingin ah tankhia dingin ah leitungah hong sawlna, tua Topa Jesu in ah i mawhnate tang dingin ah singlamteh tung hong si-in kivui, ni thum khit ciang thokik hi ci-in ah tua Topa Jesu a um eite adingin ah tua hehpihna thupha i san theihna pen tuni in ah tua mawhna Topa Jesu in ah hong puaksak khin hi ci i upna pen eite adingin ah a lian penpen hehpihna hi. Tua Topa Jesu a up a sang eite in ah vantung gam tung ding ci-in ah khamuanna ngahsak eite ading hehpihna lianpen hong piak i biak Pasian minthanna ngah tawntung ta hen. Ei mihingte i ciangin ah khatvei zong mate pumpi cidam lo i zongin, lungsim cidam lo i zongin, kha lamah i cidam lo thei. I cidam loh tak ciangin zong bangbang nek ding, an lim pen ahi zongin ah kiduh lo. Bek tham lo in ah a bangmah zong sep ding, bawl ding zong bangmah sep nopna lungsim nei lo. A hangin ah tuni in ah, i kha lamah i cidam ding, i kha lamah i cidam photphot leng tuni in ah, Pasian i deihna lampi ahi, hehpihna lampi ah, i nuntak ding. Tua i nuntak leh Pasian in ah a lamdang in ah, Pasian i hoihnate Topa in ah hong musak ding hi. Hih hehpihna tawh kisai in ah bang phawk kha hiam cih leh, Pasian in ei mihingte nget tak ciangin ah bang mit tawh ngen hiam cih leh, hehpihna mit tawh hong ngen in, tua hehpihna mit tawh ngetna tungtawnin eite tungah ama hehpihna hong luangkhiasak hi. Gamlak Vakna a lian 6 sungah a neu 24 le 26 i sim tak ciangin ah, Pasian in eite tungah a hehpihna hong luankhiatna kimu thei hi. Topa in note thupha hong pia in hong kem ta hen. Topa in note tungah a maitang hong tangsakin note hong ompih ta hen. Topa in note tungah a maipha hong pia henla, note tungah nopsakna hong pia ta hen. Hih pen Pasian in eite hong itna, hong hehpihna ahihnate kimu thei hi. Hih tungtawnin ah Pasian in a hehpihna a ngah innkuan Lai Siangtho sungah zong tampi tak om. Tua lakah Noah te innkuan bang en ni ci lehang, Noah zong tua hun laitakin ah amah pen kim le pam ah siat theihna tampi tak om hi mah ta se leh, amah i nuntakna i et tak ciangin a thuman bek tham loin paubanna nei lo Pasian tawh kikhawl hi cin zong kimu thei. Tua bek tham lo in ah, ama hun laitakin ah Topa Jesu in ah, ama hun laitakin Pasian in ah amah bang na ci gen hiam cih leh, tembaw bawl ding ci-in ah na sawl tak ciangin ah, tua hun laitakin ah guah zong zuk ding ahi zongin ah, om lo, lamet nading om lo hi mah ta se leh Noah in ah Pasian in a cihna bangbang na sem hi. Hih tungtawn in ah Pasian i hehpihna a ngahna, Noah i te innkuan ama hoihna hi lo in ah Pasian a itna, a hehpihna a ngahnate Lai Siangtho sungah kimu thei hi. Bek tham lo in ah, tuan tembaw a kibawl tak ciangin ah i theihsa bangin ah, ganhingte a kop a kop in ah lutsak. Tua ganhingte a neu ahi zong, a lian ahi zongin lut thei hi ci-in ah i sim mah bangin ah, tuni-in ei mihingte in ah mawhnate a neu a lian ahi zong, mate, kei mawhna nei ngei, mate, kei pen Pasian mai-ah kilawm keng a ci, i cih hangin ah Pasian in ah maisak zawh loh, mate, mawhna bangmah nei lo in ah Pasian in i mawhnate lian hi mah ta se leh Pasian hong hehpihnate lian zaw teitei mah bangin ah Pasian sungah eite i om ding, tua i om theihna pen eite hoihna hang hi lo. Pasian hong itna le tuni-in ah tua Noah i tembaw pen i theihsa mah bangin ah a bawl khit tak ciangin ah ganhingte khempeuh lutsak, a mihing amau innkuan zong lut, tua khit ciangin ah a kongkhak khat bek om mate. Tua kongkhak pen Pasian in na khak hi ci-in ah kimu thei. Tuni-in ah hehpihna kongkhak tu laitakin a kihon laitak hi mah bangin, tuan Topa Jesu um in i san in ah tua hehpihna Topa Jesu sungah i om nak leh eite in ah suahtakna ahi zongin i ngah ding hi ci-in ah, ama nuntakna sungah tungtawn in ah i tha i la ciat ni. Tuni-in tua hehpihna thupha pen eite i thalawh zawhna tawh hi lo in ah Pasian hong itna, hong hehpihna hi. Tua hehpihna pen man piak mate hi lo in ah Pasian hong man piak hi leh zong, eite in ah man pia zo lo ding. Ahi hangin ah a sisan manpha in ah eite hong tankhia in ah man nei lo. Ahi hangin ah Topa Jesu sisan in ah eite man nei in ah hong suaksak hi. Tua hehpihna i ngah theih nadingin ah eite nuntakna ah bang kisam hiam cih leh, kiniamkhiatna kisam. Tua kiniamkhiatna pen bang hiam cih leh kei nuntakna ah Pasian hehpihna kisam ing i cih lungsim hi. Hih tawh kisai in ah Lai Siangtho sungah i et tak ciangin ah Luka a lian 1 a neu 46 pan 48 sungah kimu thei hi. Tua ciangin ah Mary in, ka lungsim in Topa phat a, hong hon Pasian hangin ka nuam mahmah hi. Bang hang hiam cih leh a neu mahmah a neu a nasemnu keimah a hong phawkin tua kipanin a khangkhangin mi khempeuh in thupha ngahnu hong ci ding uh hi, ci. Hih kiniamkhiatna tawh kisai khat kiangah eite in ah kiniamkhiat o ci khat adingin ah kuamah in ah kikhentatsak thei lo. Ei le ei mate khentat ding. Hih Mary i nuntakna ah kei pen hehpihna kisam ing ci-in ah, kei Pasian in i vantungmi in a cihna bangbang kei tungah hong piang hen ci-in a cih tak ciangin ah, vantungmite mi in zong Mary kiangah na gen tak ciangin ah nang pen Pasian i thupha ngahnu hi teh ci-in ah a na ciapteh mah bangin tuni in ah eite nuntakna ah zong eite kisap pen tampi tak om mah hi. Ahi hangin ah Topa hehpihna eite kisam ing ci-in ah i phawk a, Topa kiangah i zuat leh Topa in ah a thupha ngah nu mate a thupha ngah mi pa ci-in ah hong ciamteh ding hi. Topa in minthanna ngah tawntung ta hen. Tuni in ah tua hehpihna tawh kisai in ah Gideon nuntakna zong ki-en thei. Amah zong Pasian in ah a sawl laitakin ah bangci hiam cih leh kei pen ka beh sungah le zong bangmah hi keng. Bek tham lo in ah ka innkuan sungah zong ahi zong bangmah a neu pen hi ing, kei kilawm keng a cih tak ciangin ah, vantungmi in ah bang na ci hiam cih leh nang Topa in ah nang tawh hong omkhawm hi. A thahat a vanglian mipa aw na ci hi. Tuni in ah Topa in eite tawh hong omkhawm. Eite in thanem i sak lai hun laitakin Topa in a thahat a vanglian mipa aw hong ci hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Tua Gideon nuntakna ah zong Pasian in a lamdang in ah a hotkhiatna, Israel mite Midiante khut sungah om laitakin ah Pasian ama tungtawn in ah a lamdang in ah a hotkhiatna zong in ah kimu thei hi. Tuni in ah Tua hehpihna sungah hong phawksak tampi tak om ni in ah, tua hehpihna sungah i phawk ding in ah bang hiam cih leh hehpihna i hong hilh thu, hong phawksak thu pen eite pen bangmah man nei lo i hihna. A hang in ah Pasian in eite hong it in, ama sisan manpha tawh hong tankhia in, ama ta za ding hong koih bek tham lo in ah, tuni in ah eite nuntakna ah leitungah i nuntak sungin Pasian deihna bangin ah leitung nate i zongin lunggulh lo ding bek hi loin, leitung nate i lunggulh loh nadingin zong, i lunggulhnate om leh zong tuate khempeuh Pasian hong itnate phawk in ah tuate hemkhia in Pasian mah i nuntakna ki-uksak ding, kimakaihsak ding, mun i piak ding tua hong hilh hi. Tua bek tham lo in ah pumpi ki-ukzawhna tawh kisai in ah ei nuntakna pen ei a hi nawn lo. Pasian in sisan manpha tawh hong leisa i pumpi, i lungsim, i khate pen Pasian in ama minthan nadingin ah hong zang nuam. Ei ciangin ah tuni in eite ama i thuman puanpi tawh hong tuam hi. Tua i ciangin ah i pumpi, i lungsim, i khate pen ei a hi nawn lo hi. Pasian a ahih mah bangin i hihna khempeuh ah Topa minthan nadingin ah i zat dingin ah Topa in hong deih hi. Tuna hehpihna in hong phawksak thu in ah bang hiam cih leh Topa hong pai kik ding hun pen i ngak ding zong hong phawksak hi. Hih Topa Jesu hong pai kik ding hun i ngak laitakin ah Lai Siangtho sungah bang kimu thei hiam cih leh nungak sawmte in mopipa hong pai tak ciangin ah amaute in ah meivak tawh pai hi napi in sathau a val a pua om nga om, a pua lo, a val a pua lo nga om. Tuni in ah a pua lote in zong tua mopipa hong pai tak ciangin ah tua mopipa pawi ah kihel thei lo. A pua meivak tui a val a puate in tua mopipa pawi ah kihel thei hi. Tuni in Topa Jesu hong pai ding ci-in ah ei lamen in ah i om laitakin tua meitui, meivak Jesu Khazih, Kha Siangtho tuni in i neih kim ding thupitna hi tungtawn in ah zong kimu thei hi. Tuni in eite mawhnate a sisan manpha in hong maisak in i nuntakna ah Pasian deihna bangin ah a siangtho dingin ah i nuntak ding deih hi. Bang hang hiam cih leh i Pasian pen siangtho ahih manin zong note na siangtho un ci. Hih hehpihna tawh kisai in ah Lai Siangtho sungah hehpihna pen a mawk in ah mate na zang kei un ci zong kimu thei. Pawlkhatte in ah i nek ding, i dawn ding ahi zongin, bangbang ahi zongin ah ne ding, lungdam ko in ah ne ding hi leng, dawn ding hi leng bangmah mawhna om kei zong kici thei. A hang in ah Pasian i deihna tawh kituak lo i nek i dawn ahi zongin, i pumpi deihna tawh kituak lo i nek i dawnte pen Pasian Kha Siangtho tenna biakinn i hihnate phawkin tuate khempeuh ei tha tawh zong bel nial zo lo ding hi hang. Tuni in ah Pasian hong piak Kha Siangtho in ah eite sungah a vanglian Jesu Khazih ei sungah om a, tua Kha Siangtho vangliatna tawh tuate a nial zo ding le Topa deihna bangin ah a siangtho nuntakna i nuntak zawh ding Topa in thupha hong pia ta hen. Roma a lian 5:20na sungah hehpihna a liatna, liat thei, Roma a lian 5:20na sungah bang kimu thei hiam cih leh, Lian 5:20na sungah i sim tak ciang, khialhna a tam semsem nadingin thukham hong kipia hi. Ahi zongin khialhna a tamna munah Pasian hehpihna hong lianzaw hi ci. Pasian i hong hehpihna a liatzawh nadingin khialhna en bawl ding hiam, mate kici. A hang khialhna bawl ding hi lo hi. Bang hang hiam cih leh hih Roma a lian 6 a neu 1 le 2 sungah i sim tak ciangin, tua ahih leh Pasian hehpihna a liat theih nadingin mawhna bawlbawl ding i hi hiam? Tua bang hi dek lo hi. Mawhna thu ah a si eite in bangci-in mawhna bawl thei nawn ding i hi hiam? Khazih Jesu tawh i kipawl theih nadingin ama sungah a kiphum eite pen ama sihna, a sihna manin, ama sihna in sikhawm ahi lam thei lo na hi uh hiam? Ei pen mawhna sungah sikhawm i hih tak ciangin ah tua mawhna i sila, hehpih mawhna i bawl theih nadingin ah i khut i khete mawhna lam tawh kisai in ah a si bang hi in ah, Pasian tawh kisai lam in ah i nuntak dingin ah Topa in hong deih hi ci-in ah i Lai Siangtho tungtawn in ah kimu thei hi. Tuni in Pasian tenna biakinn, Kha Siangtho tenna biakinn eite i hihnate a phawkin Pasian hehpihnate a mawkna in i zat loh ding, a man nei in ah i zat ding tua hehpihna in ah hong phawksak thu hi. Tua hehpihna thu in bang a dang phawksak lai hiam cih leh, thukham zuihna, thukham tawh kisai in ah tampi tak Lai Siangtho sungah zong om mah hi. Ei mihingte in ah thukham zuih ding zong kihanciam, a hangin ah kihanciam, ei hanciamna tawh thukham kizui zo lo. Ahi hangin ah tuni in ah i zuih zawh loh tua thukham pen Topa Jesu in ah hong sepsaknate, i upna, i sanna hangin thukham zui khin hi ci-in ah hong ciamteh hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Lai Siangtho lui lai sungah in ah mawhna mai nadingin ah siampite kum khat in khatvei biakbuk ah va pai-in a pai, siangtho pen munah a pai ma in ah ganhingte in ah tua mawhnate, ganhingte i tungah i mawhna teng pulak khit tak ciangin ganhingte sisan tawh siangtho munah siampite va pai, kum khat in khatvei va pai hi. Tuni in ah eite mawhna tang dingin ah Topa Jesu in ah singlamteh tungah hong sihna hangin ah a tawntung in ah eite hong gumkhiat khin zaw ahihnate phawk in ah Topa tungah lungdam kong ni. Thupha i cih pen khat veivei ciangin ah hih pen a neu hi, lungdam koh tak kei i cih hun zong om thei hi. A hangin ah thupha i cih pen a neu cih mate, a lian cih om lo, vekpi in ah Pasian tungah i lungdam koh ding. Tua bangin i lungdam kohna in ah Pasian muanna ahih manin ah i muan Pasian, i muan le Pasian pen a lungdam, a lungkim ahi hi. Cin zong tuni in ah eite a kiphawksak kik hi hang. Hih thukham in ah hong phawksak thu in ah bang hiam cih leh, eite thukham in ah i pualam bek i kikhelsak thei dingin ah, a hangin ah hehpihna in ah i sunglam mate hong kikhelsak hi. Eite mimawh mi hi mah hang. A hangin ah Topa Jesu i hong sepna, i upna, i sanna hangin ah Pasian tate i suahna ahi zongin, Korintu nihna a lian 5 a neu 17 sungah, mi khatpeuh Jesu Khazih sungah om leh a luina khempeuh kikhelin a thak hi ding hi, cih mah bangin eite khempeuh i nuntakna, i milui nuntaknate kikhelin a thak nuntakna i nuntak ding Topa in ah hong deih. I lungtang i khel ding Topa in hong deih hi. Tua bek tham loin i tapidaw nuntakna ah Pasian i deihna in ah bang hiam cih leh, ama hehpihna phatna, Peter nihna a lian 3 a neu 18 sungah Paul in bang na ci hiam cih leh, hehpihna thu ahi zongin Jesu Khazih theihna thu ah na khangto semsem un hong ci hi. Tuni in eite nuntakna hehpihna thu ahi zongin Jesu Khazih theihna thu ah i khangto semsem dingin ah Topa in hong deih hi. Hih hehpihna in ah hong phawksak thu in ah a dang bang om lai hiam cih leh, piakkhiatna tawh kisai. Tuni in Pasian itin, pawlpi itin, Pasian adingin ah i theihna zahzah, mission ading hi ta leh, cit piak ahi zongin, i piakkhiatnate a beisa hun ah i piakkhiat bek tham loin, mailam hun ah zong Pasian itna tawh, citakin thumanna tawh i piakkhiat ding tuni Lai Siangtho in ah hong hilh thu in ah, Korintu pawlpite ahi zongin, Macedonia pawlpite in ah eite adingin ah etteh huai hi. Amaute in bangmah nei lo, haksa hi mah ta se leh, haksat hun in zong Pasian adingin ah amaute in a piakkhiatna amah kimu thei hi. Tuni in ah i gen thu ah hehpihna, tua tawh kisai in Korin nihna a lian 12 a neu 7 panin ah 10 ciang dongin ah i sim tak ciangin ah bang kimu thei hiam? Sawltak Paul in ah Pasian kiangah a thungetna zong kimu thei hi. Hih sawltak Paul in ah amah Pasian kiang panin ah lamlakna na ngah in ah, tua lamlakna ngahna khit tak ciangin ah a lungkim thei dingin ah a kisin hi ci, lungkimna. Hih lungkimna tawh kisai bang hiam cih leh Pasian in kei hong it hi. Pasian in kei a dingin na khempeuh a hoih pen piangsak hi cihna hi ci. Tun ei mihingte i tak ciangin ah kilungkim thei lo. I pumpi ahi zongin ah a pianzia, i pianziate kilungkim thei lo. Khat veivei kiphun thei, kilungdam zo lo thei. A hangin ah Pasian in ah hong deihna i lungkim ding, i pianna bangbang tawh i lungkim ding hong deih hi. Late sungah bang na ci hiam cih leh, Late dawng 30 le dawng 7 tang 4-na, Topa sungah lungkim in, tua ahih leh na deihna hong pia ding hi ci. Topa sungah a lungkim thei dingin ah Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Tuni in ah hih Paul in ah a thungetna ah ama sungah ling, ling i cih ciangin ah i theihsa bangin ah amah i pumpi tungah gilpi natna zong hi thei ding, a mit hat lohna zong hi thei ding. Tua hong lakkhiatsak in ci-in ah Pasian kiangah thu na ngen hi. Thumvei tak thu na ngen hi. Tuni in ah ei thu um mite in zong Pasian kiangah thu i ngen hi. Lungsim tak tawh thu i ngen. Tua i ngetna pen khat veivei ciangin ah kingah lo. I ngah loh tak ciangin ah bang hang ahi tam maw kici thei. Ahi hangin ah Pasian in eite adingin ah bangmah a sia gel lo mate. Eite adingin na khempeuh a hoih a kong gelna kei bekin ah ka thei hi ci. Jeremiah a lian 29 a neu 11 sungah kimu thei hi. Tuni in a beisa un ah thu i nget i ngah lo zong om kha mah ding hi. A hangin ah Pasian in ah eite adingin ah a hoih pen gel hi ci-in ah Pasian kammal tawh i kingak ding, Pasian kammal tungah i kingak dingin ah tuni in ah hong zawn nuam ing. Hih Paul in ah i nuntakna tungah, ama nuntakna sungah lungkim theih dingin ah a hang tampi tak om in ah, tua in ah a khatna bang hiam cih leh Pasian tungah kingak ding, Pasian deihna hi ding hi ci. Ei mihingte i tak ciangin ah khat veivei ei le ei zong Topa i muan hi napi in ah ei le ei zong khat vei kimuang kha thei. Tua hun pan, tua hun laitakin Topa aw, nangmah lo in ah kote bangmah hi thei kei ung. Moses in zong bang na ci hiam cih leh, Topa nang tawh lo in kote hong kalsuansak ken a na ci hi. Tuni in Pasian in ah eite ama tungah i kingak ding, ama i muan ding hong deih hi ci-in ah hih Lai Siangtho tungtawn in ah tha la ciat ni. Hih lingte a hehkhiat loh tak ciangin ah Paul in zong lungkiatna zong om kha mah ding hi. A hangin ah Satan in zong hih a na zetna hi a, bang hangin ah hih bangin ah Satan in ah na zet hiam cih leh, Paul i mawhna hang hi lo. Mawhna hanga kizetna hi lo in ah, hih lungkiatna Satan i zetna, ei mihingte in zong lungkiat theihna a tuamtuam. Nisim in ah lungkiat theihna tawh eite lungkia thei. Ahi hangin ah tuni in ah i lungkiatna hun laitakin ah Pasian in ah na hong sem thei pan hi. Pasian in ama i vangliatna eite tungah hong musak nuam hi ci-in ah zong hih Paul nuntakna tungah tha i lak ding hong zawn nuam ing. Hih bangin ah thu a ngetna i ngaihsut kik tak ciangin ah Paul in zong bang na ci hiam cih leh, kei nuntakna ah ka kisak theih loh nading hi zaw hi na ci hi. Hih kisak theihna cih pen ei nuntakna ah khat veivei ciangin ah Pasian mai-ah i painopna zong om thei. Bek tham lo in ah Pasian i nuntakna ah i mitsuan khak lo zong hun om thei. Tua hun ciangin ah Pasian mah i cih ding, Pasian i deihna hi ding hi. Ei hi mihing lam panin ah i hanciamna i bei tak ciangin ah Pasian lam panin ah ama vangliatna kimu thei hi. Haksat hun in ah Pasian i hehpihna na sem thei hi. Hih tungtawnin ah Topa Jesu hun lai-in ah na lamdang a bawlna zong en ni ci lehang. Mi 5000 a vakna ah pongmoh lum nga, ngasa tawn nih, mi 5000 vak in ah a val pen i theihsa bangin ah tawng 12 val. Mi tam in ah a val tam. A hangin ah mi i tawm tak ciangin zong mi 4000 a vakna i et tak ciangin zong moh lum li, ngasa tawm tawh mi 4000 vak. In ah tua hun laitakin ah a val a kaihkhop kik tak ciangin ah tawng sagih ngah hi ci. A masa in na lamdang bawlna le a nihna na lamdang bawlna i muh tak ciangin Pasian i hehpihna pen mi tam in ah ahi taleh a val tam mate ci-in ah kimu thei hi. Hih tungtawnin ah i nuntakna sungah zong haksatna lian ahi zongin eite in ah i kituah hun tak ciangin Pasian hehpihna lianzaw hi. Pasian hehpihna tamzaw hi ci-in ah tuni-in i thakin ah i phawk kik ding le ei mihing lam panin ah lamet bei tak ciangin ah Pasian min i phat ding, Pasian tungah lungdam i koh zawk ding hi. Lai Siangtho sungah i muh hi. Jehoshaphat-te gal a sim ding laitakin ah amau bang na ci hiam cih leh, Topa hoih hi, a itna kip tawntung ahih manin Topa min phat un ci-in ah Topa min phatna lungdam kohna tawh a gal na doh tak ciangin ah Pasian in a lamdangin ah gualzawhna na ngahsak hi. Hih tungtawnin ah eite nuntakna ah zong bangbang hun in i zongin ah a lungkim thei ding ahi zongin ah eite i thanemna hun laitakin ah eite pen Topa Jesu Khazih hangin eite pen a thahat hi hang kici-in ah Paul i nuntakna ah bang ci hiam cih leh, kei pen Jesu Khazih tawh sikhawm khin ing, kei nuntakna kei hi nawn keng, Khazih hi na ci. Bek tham lo in ah Paul i nuntakna sungah i et tak ciangin zong ama nuntakna ah Pasian hehpihna in a nuntakna a na khelna. Tuni-in ah kei ka hih leh kei thu a gen hi lo hing. Jesu in Topa ahihna thu ka gen hi. Bek tham loin kote pen note adingin nasemte ka hi uh hi ci-in Paul in ama nuntakna Pasian vangliatna, Pasian hehpihna a nuntakna a kikhelna zong kimu thei hi. Tua tungtawnin ah tuni in ah leitungah kim le paam ah ahi zongin ah i et tak ciangin mihau zong tampi om, sum tampi tak nei, van a nei zong om. Hihte i et tak ciangin sum hauhna, sum neihnate Pasian hehpihna tawh kiteh thei lo, Pasian hehpihna tawh kibang lo hi. Tuni in ah Pasian hehpihna in ah eite adingin ah i kitangsap penpen, tua Pasian hehpihna in ah ei adingin ah kicing hi ci-in ah tuni in ah Paul in ah tungah a gen mah bangin ah tuni in ah eite adingin ah i kitangsap penpen Pasian hehpihna hi. Hih na tha a nem ciangin keima vangliatna han mahmah ahih manin nangma kisapna pen keima hehpihna bek hi ci. Hih Lai Siangtho dang sungah zong i sim tak ciangin ka hehpihna thupha in nang ading kicing hi ci-in zong na om. Tuni in ah i kitangsap penpen mihing lam panin zong tampi tak om kha mah ding hi hang. Tampi tak om kha ding hi. Ahi hangin ah tuni in i kitangsap penpen Pasian hehpihna hi. Hehpihna sungah lungnopna om hi. Hehpihna sungah gualzawhna om hi. Tuni in ah tua hehpihna a nei Jesu in eite cidamna i kitangsap hun ciangin tua Jesu pen eite i cidamna, gualzawhna i kisap hun ciangin tua Jesu pen eite i gualzawhna, pilna i kisapna hun ciangin tua Jesu pen eite i pilna in ah hisak dingin zong hong zawn nuam ing. Bang hang hiam cih leh tua Jesu pen na khempeuh ah, na khempeuh ahi. Tuni in Pasian i hong piak hehpihna kei ading hi ci-in ah i san khit i nuntakna sungah Pasian hehpihna a mawk in ah zang loin Pasian minthan nadingin ah i zat ding le tua hehpihna pen Pasian kiang bek a om. Tua Pasian kiangah i zot nak le Pasian kiang pan pai a kiciangtan lo Pasian hehpihna eite tungah hong tung ding hi. Hebru a lian 4 a neu 16 sungah bang na ci hiam cih leh, Lai Siangtho sungah tua hehpihna i ngah theih nadingin ah ama kiangah zuan ni. Tuni in ah hehpihna hong pia thei Pasian kiangah i zuat nak le tua Pasian kiang pan pai a kiciangtan lo Pasian hong itna, hong hehpihnate eite ngah in ah mailam hun ah i kalsuan nadingah Pasian kiang pan hong pai a lamdang hehpihna i ngah a, tua hehpihna mah tawh Pasian min a thangsak semsem ding. Tuni in ah eite nuntakna sungah Pasian hehpihna pen kicing hi. Pasian hehpihna pen eite tawh ngomkhawm hi. Pasian hehpihna kamciamte i muan ding, i lunghimawh lo ding le tua Pasian hehpihna sungah lungnopnate pen ei a ding hi ci i san ding. Tua bang hang hiam cih leh tua hehpihna in ah i hoih lohna teng khempeuh hong hepkhiatsak in, tua hehpihna in eite lum bangin a hong dal hi. Tulaitakin natna satna kim le pam a om natnate panin ah Topa i hehpihna in eite hong dal ding a, tua Topa hehpihna in eite tuni a bek hi lo in ah a tawntung in ah hong ompih den ding hi. Paul in ah bang na ci hiam cih leh, Korintu masa a lian 15 a neu 10 sungah, 15 a neu 10 sungah bang na ci hiam cih leh, tua bang hi ta se leh Pasian hehpihna tawh tua ciang ka om a, kei tungah a hong piak ama hehpihna a mawkna suak lo hi. Sawltak dangte khempeuh sangin na tampi takin ka sem zo hi. Tua ka sep zawhna pen keima hatna hang hi loin Pasian hong hehpihna hang ahi hi, ci. Tuni sawltak Paul in zong kei hih ciang dong ka tunna pen Pasian hehpihna hi. Mabanah ka sep zawh nadingin zong kei in sem zo lo ding hi. Pasian hehpihna in kei sungah hong om ding a, tua Pasian vangliatna in ah na hong sem ding hi, na ci hi. Tuni in ah eite i hih ciang dong i nuntak theihna pen ei hoihna phatna hang hi lo, Pasian hong itna hong hehpihna hi mah bangin tua hehpihna in ah bei hun nei ngei lo, mate, kiciangtan lo in ah zing ni suak bangin ah, mate, hong thak suaksak in ah tua hehpihnate ei a dingin ah sang in ah, ei a dingin ah la in ah, hih kim le pam ah haksatna buaina tampi tak om hi mah ta se leh, tuni in eite kitangsapna pen tua hehpihna hi. Tua vangliatna hi kei a dingin ah ci in ah sang in ah i san dingin zong eite in ah khentat ding, eite khentat bek tham lo in ah mite tungah zong a hawmsawn kik zo dingin zong Topa in ah a thakin ah thupha hong pia ta hen. Tun ei mihingte i bawlna pen Pasian in ngimna tampi tak om hi lo in ah, ama ngimna bulpi pen bang hiam cih leh, Thuhilhsia a lian 12 a neu 13 hong sim ning. Hih thu khempeuh banah gen ding thu khat bek om hi. Mihing hong kipiansakna a thu bulpi pen Pasian zahtakna le a thupiakte manna ahi hi, ci hi. Tuni in ei mihingte hong kipiansakna a bulpi pen Pasian zahtak ding, ama thupiaknate i man ding hi. Ama thupiaknate i zuihna tawh eite in ah dikna a ngah hi loin, a hang dikna a ngah khin ahih ciangin ah Pasian i zahtak ding le ama i thupiaknate bangin ah a nungta a Pasian lungdamna, Pasian lungkimna nuntakna, hehpihnate phawk a hehpihna a phat den nuntakna i nuntak zawh nadingin ah tuni in ah i gen Pasian hong hehpihna pen ei mihingte tungah kiciangtan lo, bei hun nei ngei lo a hehpihnate a sang kimciat ding le tua hehpihna a lian pen hi. I mawhna khempeuh Topa Jesu in hong puaksia khiatsak hi ci tua hehpihna sangin ah Topa tungah lungdam a ko thei dingin ah tuni in ah i genna Pasian kammal a za ngai khempeuh tungah zong Pasian in a thakin ah thupha hong pia ta hen. Lungdam.